esta mañana el señor honorable alcalde municipal Abelito Suriel nos ha pedido que interviniéramos en esta calle. Tenemos unos días aquí en la entrada de Naranjo. La comunidad le solicitó que por favor vinieran en auxilio de ella y aquí estamos. Ya pasamos greda, estamos metiendo toca y también le estamos pasando el rodillo para que esta comunidad se sienta bien. Que cuenten con nosotros porque eso es el deseo de Abelito Suriel, que todas las comunidades se sientan honradas con el trabajo del ayuntamiento. Así es que para adelante y vamos a seguir, de aquí vamos a otro lugar porque vamos a seguir trabajando por el bien de nuestro municipio. Feliz dándole la gracia a Dios y al síndico y a Inmaculada por esta obra que están haciendo, que nosotros hemos pedido bastante. Y gracias a José también que se ha movido para que nosotros tenemos nuestra calle, que nos la arreglen como se debe, asfaltada, bien arreglada, porque le hemos pedido al síndico que nos ayude para que este sueño se haga realidad, para que nuestros amigos y compañeros del partido puedan tener una carretera o un camino adecuado como se debe. Gracias, señor síndico, que se termine la obra como usted quiere, y que no la falte, con Dios delante. Bueno, hoy estamos dando las gracias aquí a la comunidad de Bejuco Blanco, la entrada de Naranjo, dándole las gracias al ayuntamiento de Gaspar Hernández, a Abelito Suriel, su equipo, gracias a Inmaculada, y algo también que ha aportado. Y me siento bien agradecido, nos estamos bien agradecidos por la ayuda que nos han dado a nosotros. Y que sigan trabajando así, que eso es bien para la comunidad, que aquí se saca los productos, los agricultores, los cacao, esas cosas que ya uno ya se puede transitar. Miren la muestra ya, como estamos avanzando ya. Muchas gracias, Abelito, y que Dios me lo bendiga y para adelante. Aquí estamos supervisando la obra de Abelito, que es algo que está muy bien para la comunidad, que la estaban esperando. Algunos decían que no iba a hacer nada, pero yo estoy viendo que lo único que está haciendo por nosotros es aquí abajo. Ayuntamiento Municipal de Gaspar Hernández. Honestidad, transparencia y democracia. Alcalde Abelito Suriel, gestión 2024.